Okay, kardom, kadokave aphan puthot vanglo pini kaprek a-video along. Don atum dei, pini ke vlogs kalilo, lake nangtum aphan sitame isi, kadokave aphan sitame important lo. Kopi pulo important pulote dei, kadokave sitame non ke mobile use-etlo, lapen mobile use tanglo pulote guys dei, methang Gmail account ke kenangsot, lasi Gmail account kopilo. Gmail account pulote don atum dei, lake netum sitame, anuttin sitame Android phone use ver atum ke chinilo, lapen use atum abang lasi laso video kelang nang dorkar lo mate important lo, lasi Gmail ke isi ahormu lo, lake nangtum jongsi kopine jongsi apps along damji pulote, pine install-ji pulote, nangtum sitame la Gmail ave pulote install un-e, lasi Play Store along sitame dam unji, jat app le download nangji pu sitame, lasi la non pini abang nangtum aphan sitame hedi Gmail khuli, kosonsi khuli ma, lasi nangtum aphan nangpaklang ponpo, lasi Gmail kecheng pen nangtum aphan sitame dei than pachini ponpo A to Z Gmail kakhuli hedi, lasi nangtum business account do lapen methang email account do, lake nangtum kolobang ma use lake nangtum si nangpo, lasi normal pulote nangtum methang account si chikhuli nangpo, lasi lake business account ke arang nelo, lasi nangtum aphan non nangthan pon ta lake methang use ver, methang si use aphan Gmail account si nangkhuli ponpo, lake normal lake. Lasi nangtum sitame laso video along nang nangdun lapen kechengsi lang nangsi nangtum kevang nangtum channel ma subscribe, an share video sitame, lason video sitame thek nangpo. Lasi nangtum sitame nang nangdun kecheng pen kejut an dei, lasi non abang pute pangcheng nang, nang nang screen along sitame paklang ponlo, kechengsi dam nangpo, labang ke nangtum sitame Play Store apps along hedi dam nangpo jo, Play Store app along sitame dam unlo, along kaprek pen sitame. Okay guys, non abang pulote dei, laso phone sitame display jang aphan nangpaklanglo, la screen along sitame paklang ponlo, kechengsi dam nangpo, labang ke nangtum sitame Play Store apps along hedi dam nangpo jo, Play Store app along sitame dam unlo, along kaprek pen sitame dam unlo. Si non abang ke Play Store alongsi dam nangkokpo, Play Store along dampo, lapen nangtum aphan sitame paklang ponpo. Kaprek labang ke dei, account labang ke chini book si, la non kaprek account abang khuli thupo pulo. Si akimi, si dak account along pulote create account mate dak akimi lo, lake dak dolo nangtum sitame for my personal use lapen for work or by business, labang le use nang jo, for my personal use, personal use aphan lo, labang first name, amen abang pute alang amen abang, labang pinangpo, pen Terang, Terang. Nangtum sitame methang amen. Methang no. Next dampo. Gender male lo, female lo, nangtum sitame labang ke methang chongvai nangpo dei. Gender te gender abang, male te male, female te female. Male lo bipo, date of birth ke ko-an ma nangtum. 11. 11, ke month abang ke December. December, December. 2001. 2001. Okay, next dam nang. Pen kolobang lo ini anupterang63@gmail.com ma, Terang anupterang63@gmail.com ma. Labang lo dam nang. Labang lo. Pen password ke labang ke nangtum sitame password abang ke PMITB. So guys, tang-et pen non abang jo, lahelo Gmail account abang ke. Lale jo. Next damlo nang. Okay jo, nangtum agree damlo, aber si agree. Aber damsi agree ber pen load po lapen jo. Lasonsi Google service vangpo. Anparke methang reload po. Accept. Accept lo jo guys, lake choklo, nangtum sitame Play Store cho open lo, lasi dak dam jo. Dak abang ke check melo. Lake jo. Aphrang email abang lalo, lasi non akimi abang lalo, lasi dak paklang-etlo. Lasi la-an avelo guys. Play Store along dak sitame jo, open la-an avelo. Lasi la-an avelo. Play Store along damlo, pare nangtum sitame jo. Jo dak paklang dak lo, lasi finally labang non akimi Gmail account khuli-etlo, lasi nangtum sitame dei laso video along theklong laplo, lasi nangtum laso video lang-iknon, lapen chinine atum akimi atum pute nangtum jongsi lason khuli chini alam aputhak do pute neli so channel along subscribe nang, ansose a-video sitame nangtum son thekpon longbompo, important important video mate nangtum sitame kenangsot video sitame nangpaklang lapen vlogging sitame thekpon longpo. Lasi nangtum aphan chiningri ke lalo, lasi la anvetlo pini Gmail account khuli abangke. Lasi kopi athema Gmail account kenangji pute di lake nangtum Android phone enote Gmail kenangsotlo lapen phone kedo te kenangsotlo labang. Lasi Gmail account kenangsot, la anvetlo pini Gmail account khuli abang lasi mo. Aphrang email abang lalo, lasi non akimi abang lalo, lasi dak cheklang-etlo. La anvetlo guys. Play Store along dak sitame do, la anvetlo. Lasi la anvetlo Play Store along damlo pare nangtum sitame do kenangsot, la anvetlo pini Gmail account khuli abang. Lasi mo kaprek video le langpon lonang, pini video ke la-ansi kangtonlo. Kadokave aphan kurvangthu, dome thangme, dome thangme.